Ale to ja będę zadał pytanie, nie Anika, nie słuchaj jej. Co ty w ogóle robisz? jak tworzysz treści? No, Czy IT jeszcze ma sens? Czy jest sens kręcić ten podcast? Tego typu pytania. Zmieńcie się miejscem teraz na samo zakończenie. Nie mam więcej pytań. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu The Vision. Dzisiaj w studio jest ze mną Szymon Paluch. Cześć. Dzisiejszym tematem będzie Web3. I zanim przejdziemy do tego tematu, chciałbym, żebyś opowiedział nam kilka słów o sobie. Cześć, dzięki przede wszystkim za zaproszenie i za to, że chcecie rozmawiać o takim świetnym temacie, jakim jest Web3, który w ostatnim czasie chyba nabrał na sile, bo wiem, że jeszcze tak z rok temu to dopiero raczkowało, a teraz faktycznie już coraz więcej firm się interesuje. Ja nazywam się Szymon Paluch. Aktualnie to, co robię, to szerzę właśnie to dobre słowo na Jesteś temat kaznodziejem Web3? Ruchu Web3, tak, w social mediach, na swoich social mediach, ale też wśród firm, bo jestem konsultantem ogólnie IT, ale z mocnym naciskiem na Web3 na dzień dzisiejszy, czyli pomagam firmom wejść w ten świat, pomagam firmom tokenizować się, tak powiedzmy już bardziej nomenklaturą fachową, jeżeli chodzi o Web3, no i odnaleźć się w tym świecie oraz też wprowadzić ich pracowników do tego świata. Także na dzień dzisiejszy tą wiedzę, którą ja zdobywałem przez ostatnie kilka lat i starałem się zrozumieć, przekazuję po to, żeby każdemu było łatwiej wejść w ten świat. O co chodzi z całym Web3? O co chodzi z Web3? Ojejku, trudne pytanie. No bo po co nam taka technologia? Mamy teraz internet, który doskonale działa. Ale wiesz, internet działa i działał wcześniej i nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, że przed Web3 było Web2 i Web1. Tak, zapytałeś mnie o Web3, a nie zapytałeś mnie o Web2 i po co Web2, skoro było Web1. To zacznijmy tak w takim razie. A tu ja mam pytanie, czy ty wiesz, czym było Web2, czym było Web1? No Web2 to jest obecna... No i czym się różni od Web1? Od Web1. Kurczę, Web1 nie wiem, czy to nie było jakoś lokalnie? Nie. Chociaż tu nie wiem zadać pytania, więc już przechodzę do tłumaczenia. Tak, ogólnie jakby patrzymy sobie na historię internetu. Internet powstawał jeszcze na długo przed latami 90. To początek w ogóle prac to jest zaraz po II wojnie światowej nad sieciami komputerowymi i tak dalej. I na początek, w momencie, kiedy powstawały sieci komputerowe, wojskowi naukowcy zajmujący się rozwojem tymi sieci mieli taki plan, żeby stworzyć taką zdecentralizowaną sieć. Chodziło o to, że jeżeli zostaną zaatakowani, to żeby w ogóle nie było jednego punktu, który można po prostu ubić i cała sieć pada. I w ogóle cały internet na początku, dlatego dużo jest nawiązań i osoby, które będą wchodzić w ten świat, jeżeli zobaczą, że internet wraca do decentralizacji, pojawia się dużo takich zdań, że teraz mamy scentralizowany internet, ten Web2, zaraz jeszcze powiem, o co to chodzi. Natomiast, że Web3 to jest decentralizacja, czyli że nie ma jednego punktu, takiej wyspy, która by trzymała wszystko i że to jest powrót do jakby pierwszych planów na internet, to mówimy tutaj właśnie o tych początkach w ogóle sieci. Natomiast internet taki, jaki my znamy, można powiedzieć, że to jest początek lat 90. i to jest ten Web1. Niektórzy pamiętają, inni może nie, natomiast był to internet bardzo ubogi. Internet tak zwanego odczytu, czyli jednostronny internet, gdzie wchodziliśmy sobie na przykład na stronę i czytaliśmy. I w sumie niewiele więcej mogliśmy zrobić. I taki internet, ten Web1, do tej pory spotykamy w postaci właśnie takich portali, nie wiem, powiedzmy sobie tutaj Onet, WP, Gazeta, jeżeli mówimy o tych polskich, gdzie po prostu mamy artykuły, czyli przeniesienie tego, co znaliśmy z świata takiego namacalnego, fizycznego, gazet do internetu. No i tam nie mieliśmy żadnych kont, nie robiliśmy zakupów, po prostu mogliśmy czytać. To już była szalenie duża rewolucja, bo mieliśmy dostęp do informacji, które były oddalone od nas dziesiątki, setki tysięcy kilometrów, tak? Czyli po prostu informacja była na wyciągnięcie ręki, był system linków, mogliśmy przechodzić między tymi stronami. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, jedyne co mogliśmy robić to konsumować treści. Nie mogliśmy ich tworzyć i nie mogliśmy ich posiadać, tak powiedzmy sobie. Ten, kto miał dostęp do serwera, ten zarządzał tymi informacjami, był ich właścicielem, autorem, można powiedzieć w jakiś sposób. No i teraz dochodzimy do bańki.com, 2000 rok, kiedy zaczyna się trochę robić taki hejt na internet, bo wyceny były z kosmosu, jest taki bardzo negatywny sentyment. Tak. Były bańki. Tak. I wtedy pojawia się pierwszy raz użycie sformułowania Web2, to znaczy konkretnie to był 1999, ale od 2004 mamy propagację tego sformułowania Web2 i miało to postawić w pozytywnym świetle i dlatego były organizowane konferencje, meetupy, bardzo dużo zaangażowania w to, żeby trochę zmienić ten sentyment, który był na internet, na technologie internetowe. Mówimy, robimy troszkę internet od nowa,
oddajmy użytkownikom możliwość współtworzenia tego internetu, czyli user-generated content tak zwany, zaczął się pojawiać. I to jest mocno związane właśnie z ruchem Web 2, czyli Web 2 jako taka zmiana paradygmatu, czyli nie mamy jednej, drugiej, trzeciej platformy, która zarządza całym contentem, tylko mamy platformę, która pozwala tworzyć użytkownikom content i na bazie tego pojawiają się blogi, na bazie tego pojawiają się portale takie jak YouTube, jak Facebook, czyli całe media społecznościowe, gdzie tak naprawdę to użytkownicy tworzą treści. I to jest ta największa wartość. Pojawia się coś takiego w ogóle jak efekt sieciowy, czyli że im więcej mamy tego contentu, im więcej jest ludzi, tym większą wartość ma dany portal. I wszystko by było fajnie, bo już mamy nie tylko internet, który jest internetem odczytu, jest też internetem, można powiedzieć, twórców, bo możemy tworzyć. Co prawda mały procent ludzi tworzy taki świadomy content na zasadzie, jest twórcami cyfrowymi, ale praktycznie każdy z nas nieświadomie tworzy ten content. Zostawiając komentarze, lajkując, w ogóle cały ruch nasz cyfrowy jest trackowany i my dostarczamy dane, tworzymy te dane, tak? Natomiast pojawił się pewien problem, że o ile już nie tylko byliśmy odbiorcami, ale też twórcami tego internetu, to nie byliśmy właścicielami. W sensie te platformy, które pozwoliły nam tworzyć. Za każdym razem, jak tworzę konto, podpisuję regulamin świadomie lub nieświadomie, gdzie zgadzam się, że wszystkie treści, których dostarczam. I tu dochodzimy do tego Web3. Web3 próbuje zrobić taką zmianę znowu paradygmatu, a co jeżeli by ludziom oddać ich własność, czyli to, co stworzymy, mamy nad tym własność. I żeby mieć nad tym taką realną własność, nad czymś, co jest cyfrowe, to chcemy się pozbyć pośredników, żeby nikt nie musiał poświadczać, żeby właśnie nie musiał podpisać regulaminu, żeby nikt nie brał za mnie odpowiedzialności, że coś jest moje. I żeby to było możliwe, to nie może być trzymane na przykład tylko u Facebooka, nie? Bo jak Facebook padnie, to będzie słabo. To samo się zaczyna robić i jakby ten Web3 właśnie na to się opiera, że wprowadza własność cyfrową oraz daje mechanizmy, których nie ma internet do tej pory, transferu tej własności. Czyli jeżeli ja bym chciał tobie coś przekazać, dzięki technologii blockchainowej i Web3 możemy to zrobić między sobą, bez potrzeby angażowania kogokolwiek innego do tego i możemy udowodnić, że ta transakcja zaszła, czyli ja ci coś przekazałem i ja już nie jestem właścicielem, a ty jesteś. Natomiast bez tych technologii blockchainowych, bez Web3, musieliśmy prosić kogoś o pomoc, czyli na przykład tego Facebooka albo kogoś innego, jakąś trzecią stronę, która potwierdzała, że ja już nie mam do czegoś praw, a ty je masz, jeżeli mówimy o rzeczach cyfrowych. I to jest ta zmiana. Dlatego Web3 wprowadza, jak dla mnie, na skalę taką szeroką, pojęcie własności cyfrowej i umożliwia transfer tej własności, co sprawia, że rzeczy zaczynają mieć wartość, bo jeżeli mamy własność, to coś może mieć wartość. I tutaj mówimy o cyfrowych rzeczach. Do tej pory był z tym duży problem właśnie, jak to udowodnić, jak to zrobić bez pośredników i tak dalej. Bo jeżeli ja ci coś przekażę w świecie fizycznym, ty to dostajesz i masz i po prostu sobie z tym odchodzisz, tak? A w świecie cyfrowym nie było takie proste, bo ja mogłem sobie zostawić kopię cyfrową u siebie i nagle były dwie te same rzeczy i teraz pytanie, kto jest właścicielem. I to jest ta rewolucja Web3, natomiast musimy mieć świadomość tego, że tak jak w przypadku Web 1 i Web 2, to nie jest tak, że nagle nie będzie Web 2 i nie będzie Web 1, będzie tylko Web 3, wszystko będzie zdecentralizowane w blockchainie i tak dalej, i tak dalej. Nie, będą odpowiednie zagadnienia, blockchain pomaga nam rozwiązać odpowiednie zagadnienia i tutaj można to zastosować, ale dalej będą występować to, co znamy ze świata Web 2, tak samo jak dalej występuje to, co znamy ze świata Web 1, czyli portale, które po prostu służą tylko i wyłącznie do odczytu, więc jakby to jest rozszerzenie możliwości internetu, a nie zmiana, zaczęcie od nowa, tak jak powiedziałeś, że już mamy przecież internet. W obecnej technologii Web 2 wszystkie te informacje zachowujemy na jakichś serwerach. Przykładowo mamy konto na Facebooku, więc gdzieś tam firma Facebook trzyma swoje dane na tych serwerach. Jak to będzie wyglądało w przypadku Web 3, kiedy będziemy mieli gdzie ja będę trzymał swoje własności? Coś stworzyłem, gdzie to jest zachowane? Znaczy, tak, jak już wspomniałem, że gdzieś tam, to nie jest tak, że znikną te Facebooki, nie? One będą, nie? Ale są te rzeczy, które właśnie chcemy mieć tak zwane zdecentralizowane. Na czym to polega? Że jest jakaś tam sieć, którą współtworzy bardzo wiele, powiedzmy sobie, ludzi, organizacji, czyli każdy, i ona jest otwarta i każdy może do niej dołączyć, czyli na przykład ja, ty i jeszcze ileś tam innych osób. Każdy może wziąć komputer, zainstalować odpowiednie oprogramowanie i dołączyć jako tak zwany węzeł tej sieci, czyli stać się elementem tej sieci. I teraz, jeżeli tylko mamy odpowiednie parametry na przykład komputera, możemy zacząć właśnie przetrzymywać informacje związane z tą siecią. Czyli na przykład jeżeli mówimy o historii tych transakcji, czyli kto komu co przekazał i tak dalej, no to każdy może mieć pełną historię na swoim komputerze. Jeżeli tam ma odpowiednio dużo miejsca, to też nie jest jakieś bardzo ciężkie, nie? Natomiast chodzi o to, że każdy może to sobie pobrać do siebie, zobaczyć i udostępnić innym ludziom. Mało tego, jest w blockchainie jeszcze tak zwane
jeżeli na przykład mówimy o Bitcoinie, mechanizm konsensusu Proof of Work, czyli że żeby dodać jakąś informację do tej sieci, ktoś musi ją zatwierdzić w tej sieci. Oni tam rozwiązują sobie taką zagadkę matematyczną. Ten, kto ją zatwierdzi, czyli wpisze informację do sieci, dostaje nagrodę. To jest tak zwany system zachęt, żeby w ogóle ludzie chcieli utrzymywać tę sieć, mogą tak zwane wykopać bitcoiny, czyli dostać te bitcoiny. No i teraz tak ta sieć się właśnie utrzymuje, że mamy część ludzi, którzy po prostu chcą mieć pewność, że sieć jest, wszystkie informacje są poprawne, więc sobie trzymają pełen zapis sieci, a są inni, którzy chcą zarabiać, więc dodają informacje, a przy okazji też trzymają te wszystkie zapisy. No i teraz właśnie na takich urządzeniach, u takich osób będą te twoje informacje, pliki i tak dalej. Czyli oni je trzymają, bo A, chcą mieć pewność, że wszystko jest OK, B, chcą zarabiać na tym. I właśnie ta sieć na wielu komputerach trzyma te dane, duplikuje je, więc nie ma tego jednego punktu, że ja jestem w stanie wyłączyć jeden komputer i nagle twoje rzeczy znikną, bo w wypadku sieci takie jak Bitcoin, jak Ethereum, a jeszcze ileś tam innych, które już teraz działają, trzeba by było wyłączyć tysiące maszyn równocześnie, żeby te dane zostały, zniknęły, tak? Więc to jest to zabezpieczenie. One są jeszcze rozmieszczone po całym globie już tak naprawdę, bo nawet w Chinach, gdzie jest na przykład zakaz, to i tak tam się odbywa to kopanie, więc są sieci dedykowane do transferu kryptowalut, czyli ja przekazuję to w jakąś wartość pieniężną, ale są też sieci dedykowane na przykład do przetrzymywania plików, czyli ja mogę sobie wgrać plik i on teoretycznie na zawsze powinien już w tej sieci egzystować. Czy sieć Web3 już istnieje? Czy można z niej już oficjalnie korzystać? Tak. No, wszystko zaczęło się od Bitcoina, natomiast Bitcoin jako tako nie był siecią Web3 jeszcze. To był po prostu koncept cyfrowej waluty i transferu wartości. Natomiast Web3 jako właśnie poszedł trochę szerzej, bo w przypadku Bitcoina mówiliśmy o tym, że transferujemy sobie, zastępujemy dolara, czyli nie potrzebujemy banku, żeby przetransferować między sobą środki. Natomiast podobny problem pojawił się z wszelkimi maści innymi danymi, cyfrowymi plikami, zasobami. Czyli znowu, to co wspomniałem, potrzebowaliśmy pośredników, więc tutaj biorąc tą alegorię gdzieś tam do Bitcoina, tak samo jak transferujemy walutę, możemy transferować własność cyfrową. I to jest, można powiedzieć, fundament Web3, który był możliwy od momentu, kiedy pojawił się blockchain Ethereum, czyli to jest drugi najpopularniejszy blockchain, druga najpopularniejsza kryptowaluta, która umożliwiała na tworzenie oprogramowanie tego, co się dzieje z tą wartością. Czyli możemy tworzyć tak zwane smart kontrakty. To są takie małe skrypty, programy komputerowe, które są umieszczane w tej sieci blockchain. One, tak jak wszystko inne w tej sieci, są rozproszone, zdecentralizowane, czyli znowu to jest uruchamiane na iluś tam tych węzłach, które są w tej sieci, więc każdy może sprawdzić, czy taki program poprawnie działa, czy rezultat wykonanych operacji przez ten program jest taki sam. No i każdy może stworzyć nowy ten program. Czyli ja teraz mogę, jeżeli ja bym chciał coś tobie przekazać w jakiś specyficzny sposób, pod specyficznymi warunkami, to mogę napisać taki kontrakt, umieścić go w tej sieci i on będzie te nasze założenia realizował. I ta sieć już działa, tak? Działa od 2014 roku, więc już można powiedzieć, że ten Web3 z nami jest, umożliwia nam ten transfer wartości. Jeżeli chodzi o to, czy są już aplikacje, które to wykorzystują, tak, są. Najwięcej ich jest faktycznie gdzieś tam w tym świecie okołofinansowym, czyli tak zwany DeFi, zdecentralizowane finanse, ale już nie tylko. Pojawiają się też systemy na przykład do zdecentralizowanego tworzenia, zarządzania projektami, do głosowania tak zwane, czyli tworzenia organizacji, które są w stanie podejmować jakieś decyzje i przeprowadzać głosowania, takie można powiedzieć małe samorządy, tak bym to nazwał. Pojawiają się media społecznościowe, pojawiają się serwisy streamingowe, więc bardzo dużo rzeczy się dzieje w tym świecie. Natomiast musimy pamiętać, że cały czas jesteśmy na bardzo wczesnym etapie, bo to są takie podwaliny, czyli powstaje, tak jak można powiedzieć, ten internet w latach 90. Tak się teraz porównuje, że Web3 jest niczym internet tam w 97, 98. Aplikacje, które są jeszcze często brzydkie, albo średnio działają, albo mają mało takich możliwości. My jesteśmy już rozpieszczeni, tak? My mamy, wszyscy mówią, user experience najważniejszy, tak? Mamy aplikacje mobilne, mamy wszystko tam pixel perfect, więc jesteśmy bardzo rozpieszczeni. Tutaj dostajemy coś, co czasem nie działa, czasem jest wolne, czasem brak jeszcze takiego dostosowania do innego użytkownika niż programista, bo programista, powiedzmy, może nie, że więcej wybaczy, ale jest tym power userem, więc sobie sam poradzi, nie? No i te aplikacje są często albo toporne, albo brakuje jeszcze pewnych rozwiązań i ja jestem zdania, że jesteśmy teraz, jeżeli chodzi o Web3, w takim etapie, powiedziałbym, infrastrukturalnym, czyli większość projektów, które powstaje,
to są projekty, na bazie których dopiero będą powstawać te rozwiązania dla użytkowników końcowych. Teraz większość projektów Web3, z nich korzystają inni deweloperzy, z nich korzystają przedsiębiorcy, po to, żeby potem stworzyć te rozwiązania końcowe. Ale nie mówię, że takich rozwiązań końcowych nie ma. No najbardziej się rozwinęło faktycznie to DeFi, czyli zdecentralizowane finanse, z racji, że mamy blockchain natywny, ten transfer wartości, więc tutaj było najbliżej do transferu wartości, jeżeli chodzi o waluty. No ale na przykład też bardzo dużym był boom na gry typu Play to Earn, czyli gdzieś tam można grać, zarabiać, kupować coś, to zostaje z nami, można przynosić między grami na przykład te zakupione elementy, więc to też się bardzo fajnie zaczęło rozwijać w ostatnim czasie. Także dzieje się dużo, natomiast mówię, musimy pamiętać, że to jest bardzo wcześnie, to jest w ogóle bardzo jakby dobry okres moim zdaniem, żeby programiści właśnie się interesowali tym całym ruchem, bo po prostu najwięcej tej pracy takiej ciężkiej, technologicznej w tym momencie jest potrzebne. Technologia Web3 jest bardzo ściśle powiązana z blockchainem i z samymi kryptowalutami. Ogólnie świat kryptowalut i blockchaina też jest taki stosunkowo młody. I czy w takim razie, gdyby coś się zdarzyło tak, że kryptowaluty by upadły, nie wiem, ktoś wymyślił, coś się stało na świecie, cały przemysł kryptowalut padł, czy to oznaczałby również koniec dla technologii Web3? Web3 faktycznie korzysta z technologii blockchain jako tej technologii zapewniającej tą niezmienność historii, potwierdzenie, możliwość, rozproszenie, możliwość uniknięcia pośredników. Czy kryptowaluty są potrzebne? No kryptowaluty są potrzebne, żeby blockchain działał jako system zachęt. Projekty Web3 też chętnie sięgają po kryptowaluty, tworząc swoje tokeny i wykorzystują możliwość właśnie zachęcania użytkowników do pewnych działań, ale to nie jest tak, że projekt musi mieć, nie wiem, swój token. Może być spokojnie projekt Web3, który nie ma żadnego tam swojego takiego tokena, po prostu działa na sieci. Będzie musiał pewnie wykorzystać jakąś kryptowalutę danego blockchaina, czyli na przykład Ethereum, ale to nie jest tak, że musi od razu tworzyć swoją kryptowalutę. To też jest częstym błędem, bo jest taki hype, że każdy projekt musi mieć swoją kryptowalutę, więc nie jest tak do końca. No i teraz pytanie jest, czy jeżeli by to przestało działać, to wszyscy by stwierdzili, olać kryptowaluty, wyłączamy te blockchainy, to tak, wtedy automatycznie Web3 traci jakikolwiek sens, takiej formie, jak je znamy. Natomiast ja bym powiedział, że o ile jeszcze te kilka lat temu, powiedziałbym 2017-18, kiedy była poprzednia taka górka, potem był dołek, to jeszcze część ludzi wątpiła, czy w ogóle przetrwają kryptowaluty. Myślę, że na dzień dzisiejszy już jest mało takich ludzi. W sensie, patrząc na to, jakie firmy, jakie państwa, jakie organizacje się interesują i to żywo i działają na rzecz rozwoju tej technologii, no już jest chyba taki okres, że ciężko, żeby to już, ja bym powiedział, że bliżej jesteśmy do tego, żeby powiedzieć, a co będzie, jeżeli wyłączą internet, albo co będzie, jeżeli wyłączą prąd, niż do tego, że faktycznie się tak stanie, nie? W sensie jakby, bo to jest tego typu pytanie, nie? Po co inwestować w technologie internetowe, jeżeli może nie być dostępu do internetu? Albo po co inwestować w coś, co jest zasilane prądem, skoro może podobno w tym zimę ma nie być prądu, nie? Więc jakby, wiecie... NFT na pewno, gdzieś tam taki trend był w ostatnim roku, czyli tych tak zwanych tokenów niewymiennych. Bardzo duże firmy zaczęły w to wchodzić, nie? I dużo kasy tam zainwestowały. Jeżeli popatrzymy na każdą praktycznie dużą firmę, ostatnio było nawet kilka takich raportów, ile projektów Web3 jest finansowanych przez te firmy, takie jak Alphabet, czyli właściciel Google'a, jak Microsoft, jak Amazon, co z takich dużych jeszcze, Walt Disney na przykład ma rozpisany cały akcelerator technologiczny, który co kilka lat ma jakby kolejną transzę swoją odpalają tego akceleratora. Poprzednia, która się niedawno zakończyła, była skupiona na e-commerce. Ona się teraz zakończyła i cała nowa jest nastawiona na metaverse, w tym właśnie Web3, bo to też są powiązane, załóżmy, tematy. No i jeden z takich dużych projektów wspierających sieć Ethereum, czyli projekt Polygon, właśnie dostał się do akceleratora Disneya, który ma tam wywalić kupę kasy na to, żeby rozwijać tą sieć. Także no jesteśmy już, myślę, na tyle późno, że dużo firm w to władowało dużo kasy, więc ciężko będzie, żeby to tak samo z siebie upadło. Nawet takie, no mówię, państwa, organizacje, tak, banki się coraz bardziej oswajają z tym, powoli robią podchody pod to, żeby gdzieś tam zezwolić jednak na, czy tam są też prace nad jakby tymi walutami centralnymi, takimi zwanymi CBCD, czyli sterowanymi przez banki centralne, walutami cyfrowymi. Nie chciałbym może teraz wchodzić w ten temat, natomiast no dużo prac się wykonuje. Legislacja, Unia Europejska się teraz przygotowuje do bardzo dużego uregulowania tego, czym są kryptowaluty, jak je traktować. Dużo firm właśnie też na to czeka, żeby się pojawiły odpowiednie regulacje, bo ile małe firmy mogą się bawić, duże firmy w ramach R&D się mogą bawić, to jeżeli chcieliby to zacząć wpuszczać dla użytkowników końcowych, to jeszcze są tacy wycofani, bo mówią, no moglibyśmy,
ale w sumie to nie wiadomo, jak to interpretować, jasne. Więc a już są takie, już Unia Europejska w przyszłym roku ma mieć całkiem sowite regulacje wprowadzone. I tu nie mówię takie regulacje, które mają to właśnie zastopować i ubić, tylko właśnie znormalizować i pozwolić na wejście tych dużych organizacji. W sensie jakby bardziej bym powiedział, że to, co widzimy teraz na Web3, na krypto, to nie jest właśnie ubicie tego, czy tam nawet jakieś przejęcie nie wiadomo jakiej kontroli, tylko bardziej sprawienie, że to będzie dojrzałe bardziej, nie? W sensie, czyli to już nie jest rebel, to już nie jest dla buntowników, to już nie jest dla jakichś tam ludzi, którzy chcą uciec przed prawem, schować się, bo anonimowość można powiedzieć, że z blockchaina już wyparowała kilka lat temu, więc to też jakby trzeba mieć tego świadomość, że to już nie chodzi o to, żeby gdzieś tam robić coś na lewo poza oczami rządu. Masz na myśli tutaj, że teraz korzystając z blockchaina nie jestem już anonimowy, czy po prostu zaczęło przyciągać to innych użytkowników niż tych, których wcześniej interesowała anonimowość? W sensie jakby, bo to też, żeby każdy miał świadomość, bo anonimowość była podawana często jako jeden z głównych atrybutów. No kojarzę i dużo ludzi to właśnie przyciągało. Tak, no bo każdy może założyć portfel, w sensie ja mogę sobie założyć tak zwany portfel kryptowalutowy, nie muszę nigdzie iść do żadnej instytucji, po prostu odpalam u siebie na komputerze odpowiednie oprogramowanie. Natomiast te środki jakoś się tam muszą znaleźć. Tak. I teraz powiem tak, jeżeli na przykład ja się dogadam z tobą, że ja ci dam tutaj trochę kasy i ty mi prześlesz te środki, to tak, to wtedy zostaje anonimowy, bo ty przesłałeś na jakiś portfel, to nigdzie nie jest zarejestrowane, ja sobie tymi środkami, które ty mi dałeś, a ja ci zapłaciłem fizycznie, obracam. Czyli w taki sposób, że ja się dogadam z inną osobą fizyczną i ona mi prześle kasę, to mogę zostać anonimowy, ale jeżeli chcę to zrobić w sposób taki bardziej, powiedziałbym, klasyczny, czyli wejść do tak zwanego kantoru kryptowalut albo na jakąś giełdę kryptowalut, tam zakupić sobie te kryptowaluty i przelać na swój portfel, to wtedy już cała anonimowość, można powiedzieć, szlakiem trafił, bo na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o teren Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, praktycznie wszystkie giełdy wymagają od tego, żeby się rejestrować, podawać imię, skan dowodu, jak się chcesz jakieś większe środki przesłać, to udowodnienie miejsca zamieszkania, udowodnienie skąd te środki, na przykład ja wpłacając środki, musiałem udowodnić, skąd ja mam takie środki i czy to one są z legalnych źródeł. Kazali mi dowód przedstawić na legalność wpłacanych środków, nie? Więc jakby jest bardzo dużo obostrzeń. Można powiedzieć, że obostrzeń jest nawet, nie wiem, czy nie więcej niż w bankach, natomiast idzie to trochę sprawniej niż w bankach, bo mogę to zrobić wszystko z domu i w miarę szybko. To działa sprawnie. Plus, no ja też akurat miałem okazję gdzieś tam trochę rozmawiać z różnymi, jeżeli chodzi na przykład tutaj o polskie organami ścigania, czyli specjalnymi jednostkami polskiej policji, które są zaangażowane w ściganie cyberprzestępców. No i też z tych informacji, które gdzieś od nich miałem, no po prostu nie ma giełdy, która by nie była dogadana z organami ścigania. W sensie, jeżeli jest jakiś problem, za to, że oni sobie mogą spokojnie działać, są po prostu odpowiednie umowy podpisane, że jeżeli tylko odpowiednia organizacja rządowa zapuka, czy tutaj policja, prokurator i tak dalej i poprosi o dane danego użytkownika, danego portfela, to te dane dostanie bez żadnego problemu. A wiesz, a w blockchainie znowu jest tak, że ta cała historia, czyli to, co ty robisz, jest stosunkowo transparentne. Czyli jak ty sobie raz wlejesz kasę przez taką giełdę i już cię raz szczytają twoje dane, to potem całą tą twoją historię pomiędzy tymi wszystkimi portfelami stosunkowo łatwo da się prześledzić. I tak, na przykład taka historia też niedawno, duży portal OpenSea do zakupu i wymiany właśnie tokenów NFT, była głośna sytuacja, kiedy ich bodajże head of product właśnie został namierzony, że dokonuje nielegalnych czynności, a mianowicie on odpowiadał za wybór kolekcji, które miały być na głównej stronie OpenSea reklamowane. I naturalnym jest to, że jak jakaś kolekcja NFT jest na tej głównej stronie najbardziej popularnej platformy do wymiany tych tokenów, to się ludzie nią interesują, bo wchodzą na stronę, widzą, no to automatycznie cena tych kolekcji idzie do góry, bo ludzie zaczynają to kupować. Więc co on robił? On skupował sobie te tokeny, zanim je wystawił, a potem wystawiał te kolekcje, które właśnie miał kupione, dzięki czemu i sprzedawał te tokeny i zarabiał. I teoretycznie właśnie robił to anonimowo, bo starał się gdzieś tam to zachować, nie robił tego na jakichś tych swoich głównych portfelach i tak dalej, ale jakimś sposobem i tak doszli do tego, że gdzieś tam potem były te transfery między portfelami i że to są jego portfele i nagle wyszło, że on sobie robił ten tak zwany insider trading, czyli po prostu grał pod siebie, ma sprawę w sądzie i no tam dość grubo poszło. Potem się okazało, że tam takich przypadków było znacznie więcej. No i właśnie zastosowanie technologii blockchainowej nie zabezpieczyło go przed tym, czy nie było tej anonimowości, a wręcz pozwoliło prawu wyegzekwować faktycznie słuszność i namierzyć oszusta. Miałem jeszcze jedno pytanie odnośnie projektów i tego, jak bardzo to się opiera na danej kryptowalucie. Bo co by się stało w przypadku, kiedy tworzę jakiś projekt, wrzucam go, powiążę go z jakimś konkretnym blockchainem, powiedzmy, podam wprost Luna,
Ja tak czułem, że zmierzasz w tym kierunku, ale okej, to jest dobry przykład. Jest to kryptowaluta, która bardzo dużo straciła na przeciągu tam, nie wiem, 2 dni. Jak to się ma właśnie do tworzenie... technologii. Tak. Bo musimy tu rozróżnić dwie rzeczy, że możemy tworzyć w przypadku technologii blockchainowych, możemy stworzyć projekt, który jest oparty o własny blockchain, tak? Czyli jest zupełnie niezależny i nie mamy teoretycznie tej potrzeby. I dużo projektów szło w tą stronę. Natomiast to nie jest do końca dobry wybór, bo zrobienie sensownej sieci, która będzie wspierana przez dużo użytkowników, którzy to będą ją utrzymywać, jest bardzo ciężkie i zamiast upraszczać sobie, czyli skupić się na jakimś tam use case'ie biznesowym, to my sobie jeszcze dokładamy problem technologiczny stworzenia blockchaina, nie? I jakby to nie za bardzo ma sens. Tym bardziej, że właśnie można wykorzystać moc na przykład takiego blockchaina jak Ethereum, Polygon, Solana, Luna. Czyli po prostu skorzystać sobie z tej warstwy infrastruktury, która już jest i na niej tworzyć projekt i to jest ogólnie, powiedzmy, dobra droga. Tylko teraz to, co jest minusem, to jest to, że właśnie ten blockchain, z którego skorzystaliśmy, może upaść. Tak. I o ile Ethereum na przykład nie miało takiego przypadku, żeby coś tam złego się działo, było tak, że było drogo, było wolno. Solana jest taki blockchain, on załóżmy jest w miarę szybki, tani, ale się zawiesza co jakiś czas i nie działa, więc też jest śmiesznie. No to w przypadku takiej Luny, no to tu był problem, że Luna opadła. Znaczy to, czy Luna była dobrym ekosystemem do tworzenia projektów, tu od samego początku należałoby wątpić. Z racji, że to jednak był blockchain, który był mocno oparty o 2 tokeny. Tam token USDT, czyli token, który miał wartość dolara odwzorować, tak? I Terra, który gdzieś tam miał swoją wartość i one w parze tam grały. Już nie chcę wchodzić w całą jakby tokenomię, czyli tego, jak one się między sobą zachowywały, natomiast można powiedzieć, że był to blockchain, który dawał możliwość tworzenia na nim innych projektów, dawał możliwość właśnie programowania, czyli każdy tam mógł go wykorzystać, natomiast on był typowo blockchainem finansowym, tak? Czyli on miał jakiś tam cel swój finansowy. I teraz takie blockchainy, skoro one nie są nastawione na jakby ich głównym celem nie jest dostarczenie technologii do tworzenia, tylko jakieś tam operacje matematyczne, które mają wspierać wartość waluty, no to z walutami jest tak, że one się wahają, nawet te takie nie blockchainowe. Normalne też, tak, te normalne też i normalne waluty też upadają, nie tylko te blockchainowe, tak? Więc jakby tutaj robimy taki bet, że ona się będzie fajnie rozwijać i ona będzie szła do góry i będzie fajnie i wtedy będzie fajnie, ale co jeżeli ta waluta pójdzie w dół, czy właśnie nasze projekty wtedy nie ucierpią? Natomiast oczywiście to się może stać, może paść Solana, może paść Polygon, może paść nawet Ethereum, a my wybraliśmy taki blockchain i co wtedy? No i teraz jakby dróg jest kilka. I zależy, jak bardzo jak bardzo mamy przechlapane, jeżeli padnie nam taka technologia. Trochę zależy od tego, z czego korzystaliśmy. Bo przykładowo, jeżeli korzystamy z Ethereum, z Polygona, z Binance Smart Chain, to są takie blockchainy, które wykorzystują tak zwaną EVM-a, czyli mają kompilator wspólny kompilator tego kodu, który się pisze, tych smart kontraktów. Czyli stosunkowo bardzo łatwo można przeskoczyć pomiędzy tymi blockchainami. Czyli jak nam padnie jeden, to po prostu możemy kopiuję moją treść i wrzucam na inny. Tak, okay. I stosunkowo powinno być to proste, tam jakieś zmiany trzeba będzie dokonać, ale nie jest ten. W przypadku blockchainu, gdzie te różnice są większe, jeszcze weźmy sobie coś takiego, że mamy z jednej strony Solanę, z drugiej Ethereum. W Ethereum programujemy w Solidity, w Solanie programujemy w Raście. I teraz, jeżeli tu musielibyśmy skakać między tym, no to zaczyna się duży problem, bo praktycznie trzeba przepisać to od zera. Natomiast no i tak też trochę było w przypadku z tego, weźmy sobie taki projekt nawet na tapetę, polski projekt Startera, który miał być takim launchpadem. Launchpad to jest taka platforma do uruchamiania nowych projektów w danym ekosystemie blockchainowym, która wspiera między innymi wypuszczanie tokenów. No i to jest polski projekt, który miał właśnie być takim launchpadem w ekosystemie Luna. Tam założony przez kilku polskich influencerów, którzy mocno promowali tutaj właśnie cały ekosystem Luny. Na tyle bardzo mocno go promowali, że wierzyli, że warto też swój projekt zrobić. Więc tutaj jakby nie zarzucam im jakiejś złej woli, bo sami swojego projektu by wtedy nie robili. Nie grali pod siebie, jak tutaj ten z poprzedniego przykładu. Więc oni też jakby w momencie, kiedy Luna padła, zostali trochę mieli duży problem, tak? Natomiast czy projekt upadł? Nie. Startera dalej działa, z tego co wiem, i przechodzi właśnie na inny blockchain, na Polygon. Będą się odpalać po prostu na Polygonie. Czyli da się to zrobić. Można powiedzieć, że jest to tym prostsze, jeżeli ktoś faktycznie wytwarza oprogramowanie, to wie, że tak naprawdę największy problem to jest zaprojektowanie architektury, czyli żeby wiedzieć, jakie potrzebujemy elementy, jak one mają grać i tak dalej. I potem przetłumaczenie tego na inny język, czyli trochę napisanie tych kontraktów na nowo nie jest aż tak szalenie trudne. Oczywiście wymaga pracy, wymaga znajomości odpowiednich deweloperów, którzy będą znali dany język,
Ale jeżeli my to mamy już architekturę wstępnie zaprojektowaną, sprawdzoną, no to tak naprawdę duże organizacje, duże korporacje też przepisują, zmieniają języki programowania, piszą na nowo całe systemy, więc takie rzeczy się robi nawet w zwykłym świecie IT, nie tylko w świecie blockchainów. A jeszcze trzeba faktycznie zwrócić uwagę na to, że nawet w projektach blockchainowych ciągle większość kodu to jest kod frontendowy, JS-owy, czasem kod backendowy. Tych smart kontraktów, szczególnie w nowych projektach, często nie ma jakoś szalenie dużo, więc nawet czas potrzebny na przepisanie tych kontraktów też nie jest jakiś szalenie długi. Ty w jakiś sposób jesteś twórcą tego Web3, znaczy też masz swój wkład w to, że Web3 zaczyna powstawać. Tak. I moje jest pytanie, co dokładnie robisz? Znaczy, ja działam jakby na dwóch frontach, powiedzmy sobie, jeżeli chodzi o Web3. Pierwszy to, tak jak wspomniałeś o kontencie, dość mocno udzielam się, jeżeli chodzi o aktywność w social mediach, o aktywność w społecznościach, o występy w takich podcastach, na konferencjach. Przygotowałem też swój program szkoleniowy dla osób, które wchodzą w Web3, czyli staram się edukować ludzi, bo uważam, że jesteśmy na tyle wcześnie, że potrzeba wykonać tą taką misję ewangelizacji ludzi, że Web3 jest fajne, że warto tu zaglądnąć, że warto tutaj być. Może chcesz się pochwalić, gdzie można znaleźć twój tak, program? Fundamenty Web3 się nazywa, program Fundamenty Web3.pl. Teraz będzie druga edycja na jesień ruszać, więc wszystkim osobom technicznym, nietechnicznym właśnie, szczególnie nawet nietechnicznym, zachęcam do zaglądnięcia, co tam się będzie znajdować, bo właśnie to zauważyłem, to, że właśnie programiści jeszcze jak wchodzą w ten świat, to jeszcze jako taką nie mają większych problemów, bo wejdą, przeczytają te aspekty techniczne, zrozumieją, natomiast osoby z innych działów, nie? Tak jak tu mamy rekrutację, marketing, design i tak dalej, no to jest duży problem, bo ta wiedza jest rozproszona, często pisana trudnym, technicznym językiem przez programistów, dla programistów i takie osoby się szybko zrażają i potrzebują bardzo dużo czasu i chodziło o to, żeby przybliżyć ten świat też dla takich osób, czyli zrozumieć te fundamenty, jak to działa, jakie są wartości. No i to staram się szerzyć w takiej formie, jak mówię, dużo o tym po prostu mówię, staram się mówić o tym prostym językiem, przystępnym, tak żeby każdy mógł zrozumieć. Pomagam też firmom, bo szkolę pracowników, jeżeli chodzi o właśnie zrozumienie tego, bo co się okazuje, że nawet firmy, które mają przykładowo 40 programistów, zgłaszają się do mnie i mówią, że tak z 30 to by się przydało na firma Web3, rozwiązująca problem typowo Web3, mówi, że 30 pracowników przydałoby się na takie szkolenie o zrozumieniu Web3 wysłać, bo nawet programiści, którzy umieją programować te smart kontrakty, umieją kodzić na blockchain, nie zawsze do końca rozumieją, o co chodzi. Na jednej z konferencji też miałem taką sytuację, gdzie przyszedł do mnie chłopak, mówi, no ja już jestem takim w miarę doświadczonym programistą, tylko zapisałem się do ciebie na ten program, bo my czytamy potem te tak zwane white papery, to są dokumenty, które opisują, o co chodzi w danym projekcie, no i tam jest tak mało tych technicznych rzeczy, tam wszyscy piszą jakieś historii, jakieś ideach, które za tym stoją i my nie wiemy, o co chodzi, nie? No i właśnie tak jest, że programiści potrafią kodzić, ale nie rozumieją tych idei, które za tym stoją, co prowadzi do tego, że potem powstaje oprogramowanie, które nie korzysta z blockchaina tak, jak powinno, tylko robi jakby Web 2 z wykorzystaniem technologii Web 3, tak bym to nazwał. Natomiast to jest jakby ta pierwsza noga. No drugą jest takie już bardziej może aktywne rozwijanie projektów Web 3. No ja jestem programistą z dość, powiedzmy, dużym stażem, jeżeli chodzi o to, jak zaczynałem, bo kodziłem już no licząc jakieś tam też studia, gdzie miałem właśnie jakieś pierwsze staże i tak dalej, no to już będzie 10 lat praktycznie. Natomiast chodziłem w 12 językach, ostatnio to liczyłem, więc całkiem tego sporo było. Nice. I wchodząc w Web3, oczywiście nauczyłem się, w sensie jakby sprawdziłem sobie, jakie są tam języki, czego się da nauczyć, tego Solidity, jakieś przerobiłem sobie kursy, żeby zrozumieć, o co tam chodzi, ale jakby wchodząc ze swoją karierą zawodową w Web3, podjąłem decyzję, nie idę tam od strony technologicznej, w sensie takiej technologicznej w rozumieniu nie będę kodził, nie napisałem komercyjnie linijki kodu w Web3 i robiłem to świadomie. A weszłem właśnie od tej strony biznesowej, bo tak jak mówię, najwięcej, jeżeli już ktoś wchodzi, to są to programiści, a widzę, że tych potrzeb gdzieś tam z drugiej strony jest bardzo dużo. Od zrozumienia, połączenia technologii z biznesem, połączenia technologii z designem. Jeżeli już mówimy o Web3, o tokenach, to projektowania tokenami. I właśnie w takich rzeczach na razie wspieram różne projekty, bo działam też konsultingowo, gdzie właśnie pomagam projektom się tokenizować, czyli dobrać im technologię, znaleźć im zespół, zwalidować to, co ten zespół robi, zaprojektować ekonomię tych tokenów, jeżeli chcą mieć już swoje tokeny i w takich rzeczach im pomagam. Mam teraz kilka takich projektów, które właśnie tak z doskoku, że tak powiem, robię, a możliwe, że na dniach jeszcze wejdą jakieś takie projekty bardziej, że tak powiem, które będą miały mój main focus. Ja, nie mając takiej wiedzy jak ty, na pewno nie będę się nadawał do takiej roli, o której tutaj wspomniałeś. Byłbym w tym kiepski.
ale jako programista być może bym się już bardziej nadawał do tworzenia. Z czym się wiąże taka praca? Znaczy, tak, wiesz, w Web3 brakuje wszystkich, brakuje bardzo dużo programistów, nie? W sensie, i tak jak wspomniałem, jesteśmy w takim etapie, gdzie też najwięcej takich prac jest mocno technicznych potrzebnych, więc firmy szukają bardzo dużo programistów. Zresztą jak się popatrzy na oferty pracy, to Web3 ma jeden z najwyższych widełek ciągle. No i teraz, jeżeli mówimy o byciu programistą, wchodzeniu jako programista w Web3, no to od czego ja bym zaczął, to że jeżeli ktoś jest takim świeżakiem, powiedzmy sobie juniorem, może stażystą, to chyba bym się tam nie pchał, nie? W sensie jakby to jest to taka moja pierwsza myśl, jeżeli myślę o programistach wchodzących w Web3, że to jest taki fajny playground na zrobienie czegoś ciekawego, ale dla bardziej doświadczonych programistów. Z prostej przyczyny. Jeżeli jesteśmy juniorem, to potrzebujemy dobrych wzorców, potrzebujemy dobrych praktyk, potrzebujemy nauczyć się pisać dobry kod. I tak jak idąc do startupu, który jest na bardzo wczesnym etapie rozwoju, też się nie nauczymy pisać dobrego kodu, bo tam jest zrobione szycie na szycie albo jakiegoś takiego małego software house'u, gdzie klient jeszcze jakieś deadline'y daje duże, no to tam się nauczymy być elastycznym i zwinnym, ale nie nauczymy się pisać czystego kodu, tak powiedzmy sobie. I tak samo będzie w Web3, w sensie jakby Web3 samo w sobie jeszcze nie wypracowało dobrych praktyk. W sensie tam jeszcze potrzeba bardzo dużo czasu, żeby te dobre praktyki, wzorce się zaczęły pojawiać. Jest to taki teren niezbadany i teraz w mojej ocenie taki programista junior może po prostu na tym ucierpieć, bo nie nabędzie tych odpowiednich umiejętności, które powinien jako młody programista nabyć. Mówię, nauczy się pewnie jakiejś tam zwinności i tak dalej, ale nie będzie takim dobrym programistą. Mało tego, może troszkę napsuć, bo jednak musimy mieć świadomość, że dużo tych projektów przetrzymuje jakąś wartość finansową i teraz często się słyszy o jakichś wyciekach, hakach na tym Web3, że ludzie tracą kasę i tak dalej. No i niestety jest to spowodowane tym, że tworzy to bardzo dużo niedoświadczonych jeszcze programistów, a tacy programiści popełniają błędy i to jest normalne, tak? Więc to jest taka pierwsza rzecz. Jak jesteśmy juniorem, to raczej pierwszy nauczmy się kodzić, a potem idźmy do Web3. Bardziej cenieni będą tutaj programiści, którzy już mają dobre praktyki, którzy są kozakami w tym, co robią i przychodzą i teraz biorą te swoje dobre praktyki i starają się je wnieść do tego świata Web3 i tam z tym zaadoptować. Także to jest fajna droga dla doświadczonych programistów. Czyli pierwsze co, to Web3 nie dla każdego. Polecamy przyjść z doświadczeniem. Natomiast wiesz jak jest na rynku, nie? W sensie, firmy biorą. Nie? W sensie wiem, jak potrzebujesz pracownika, no to lepszy taki niż brak. Tak, a jest okropny brak, nie? Jest okropny brak, więc się bierze. No ale mówię, stąd potem te problemy. Dobrze, załóżmy w takim razie, że jednak mam jakieś doświadczenie, jestem tam programistą, trochę już popracowałem i teraz chciałbym zacząć jako programista Web3. No to tak, wiesz, na pewno dobrze, fajnie jest już wcześniej się zacząć trochę z tym światem obywać. Czyli ja nawet nie mówię tutaj od strony programistycznej, żeby właśnie zacząć kodzić, już jest naprawdę masa kursów na internecie, więc można sobie jakoś ten język poznać, czy tam Solidity, czy Rust, pobawić się w domu, nie ma problemu, nie? Natomiast ja bym zaczął od tego, żeby w ogóle spojrzeć od strony użytkownika, czyli już jako programista, który wie, że może by chciał spróbować z tym Web3, zobaczyć, co tam się dzieje, no weź sobie załóż ten portfel, weź sobie kup jakąś kryptowalutę, kup NFT, zrób sobie coś tam, nie? Zacznij się z tego korzystać. To jest takie najmniej inwazyjne. To nawet właśnie ten junior, który wie na przykład, że docelowo chciałby wejść w Web3, ale na razie musi się rozwinąć jako programista, może się zacząć rozwijać jako programista, a przy okazji zacząć korzystać z tego świata, tak użytkowo, żeby zacząć to czuć, bo to tak naprawdę to jest największy problem. No ale potem, jeżeli faktycznie chcemy wejść, no to trzeba będzie dużo praktyki, nie? I tutaj ta praktyka może być bolesna, bo trzeba będzie tam się gdzieś tam zderzyć z tymi kontraktami, z robieniem rzeczy, które są w jakiś tam sposób trudne, a na pewno są bardzo wrażliwe pod względem tego właśnie, jaki kod piszemy. Więc tu znowu, jeżeli idziemy do jakiejś firmy, to fajnie, żeby sprawdzić, że na przykład ta firma robi sobie regularne audyty swojego kodu. No bo tak, jeżeli robi te audyty, a audyty są okropnie drogie w Web3, ale są bardzo ważne, no to jeżeli będziemy pisać ten kod, no to na podstawie choćby feedbacków z samych audytów będziemy się uczyć, tak? Czy dobrze to robimy, czy nie, a nie na podstawie feedbacku z rynku, czy zostały wykradzione środki, czy nie wykradzione, nie? Więc jakby tutaj, jeżeli też wybór, nie? Na czym polega taki audyt? Znaczy, audyt przede wszystkim, bo to musimy sobie rozróżnić dwie rzeczy, bo audyt to najczęściej to jest taki typowy audyt bezpieczeństwa, czyli nie ma jakichś luk, przez które, takich technologicznych. Ale to jest tak, że przychodzi jakaś osoba z zewnątrz i zaczyna nam przeglądać nasz kod? Tak. A co z poufnością
takiego kodu? Znaczy, rozumiem, że to muszą być jakieś kontrakty podpisane z takim audytorem. Niekoniecznie, bo akurat jeżeli chodzi o Web3, w przeciwieństwie do rozwiązań korporacyjnych, większość projektów Web3 jest oparta o rozwiązania, tworzy rozwiązania open source. Okej. I jest to właśnie dużą zaletą. Akurat to jest bardzo dużą zaletą Web3, bo tworząc rozwiązania open source jest ta krzywa rozwoju, znaczy jakby tempo rozwoju znacznie szybsze, bo jeżeli ktoś coś zrobi, to druga firma, drugi projekt może podpatrzeć i zacząć to robić. Dwa, właśnie jeżeli są jakieś problemy, czy jest wyciek, na przykład, to jest ciekawy case, że jest jakiś wyciek, środki zostały wykradzione, praktycznie w ciągu kilku godzin, jak nie kilku dni, jest znaleziona przyczyna, gdzie na przykład w korporacji, która właśnie ma poufność, IP, kod jest ten, no to trzeba zrobić audyt albo właśnie jakąś firmę podpisać, czyli oni w ogóle zaczynają audytować ten swój kod po iluś tam tygodniach od wycieku, zanim podpiszą odpowiednie rzeczy, nie? Tutaj w ciągu, mówię, kilku godzin do kilku dni mamy już znane źródło. Mało tego, jak to źródło jest już rozpoznane, to cały świat o tym wie, czyli jeżeli inne projekty mają podobne problemy, to od razu to naprawiają. W przypadku znowu tego świata korporacyjnego, my sobie poprawiliśmy, a wasz kod to wasz problem. No jasne. No, więc tak, tutaj to jest akurat bardzo fajne. I to jest fajne, że właśnie można przeglądać ten kod, że faktycznie ktoś, kto się uczy, programista, może sobie wejść i zacząć sobie te takie duże, fajne, ciekawe projekty po prostu przeglądać, nie? Ja zawsze młodym programistom polecam, weźmy z takich frontendowców, nie? Którzy mi przychodzą i mówią, Szymon, jak zacząć, jakie ja mam projekty robić, nie mogę się dostać na żaden staż, nie mogę się dostać do żadnej pracy, nie wiem, nie stać mnie na jakiś bootcamp i tak dalej. Ja mówię, no to zacznij programować. No ale co mam programować? No nie to-do lista, bo to-do lista wszyscy robią. Znaczy możesz sobie zrobić, ale nie chwal się tym. Nie no, na sam start dobrze lepiej zacząć od tego niż od niczego. No to lepiej zacząć, ale może nie chwalić się tym na rekrutacji, jasne. Natomiast no to co ja polecam, to wziąć sobie coś, co nas interesuje i spróbować to albo odwzorować. Czyli na przykład, jeżeli jesteśmy takim frontendowcem, podoba nam się jakaś strona, nakładźmy sobie ją sami i wrzućmy do portfolio, że odwzorowaliśmy tą stronę. Jeżeli bardziej się specjalizujemy w jakimś backendzie, no to jakąś mechanizm fajny, nie? Jakieś tam działania. No ja tak się uczyłem w ogóle programować, że na Androida robiłem aplikację. Po prostu wymyślałem sobie na studiach, na drugim roku studiów jakąś ciekawą aplikację, czyli co bym chciał, żeby taka aplikacja robiła i sobie ją kodziłem, czyli po prostu wymyślałem jakiś fajny case i sobie to robiłem. I tak samo będzie w przypadku tych blockchaina i Web3, czyli możemy sobie wymyślić jakieś aplikacje, możemy próbować odwzorować istniejące. Popularne takie przypadki to jest na przykład stworzenie swojej własnej jakiejś zdecentralizowanej giełdy, tam jest bardzo dużo ciekawych zagadnień do tworzenia i to są już wymagające wyzwania, a które pozwalają nam się uczyć i zobaczyć, jak to działa, tak? Możemy sobie to zrobić, odpalić i tak naprawdę dzięki temu się już uczyć, tak? Możemy sobie zrobić to w jakieś takie są sieci testowe, czyli tam nie poniesiemy jakichś dużych kosztów, żeby to palić. Możemy stworzyć tam na tym token, możemy wysłać swoim znajomym i zobaczyć, czy to w ogóle działa, nie? Czy się zachowuje tak jak myśleliśmy. Więc jakby pole do popisu jest po to, żeby się uczyć. Mówię, no są już przykłady, a jeżeli zobaczymy, jak wiele rzeczy jeszcze jest do zrobienia, to w ogóle można sobie zacząć próbować zrobić coś lepiej niż już jest zrobione, nawet nie tylko odwzorowywać, nie? Tak jak mówiłeś, mogę zajrzeć sobie do jakichś open source'owych projektów, bo wiele firm dzieli się swoim kodem, ale gdzie ich mogę szukać? No to tak, jeżeli miałbym coś powiedzieć osobom, które właśnie już są, przejrzałem sobie te open source'owe projekty i chcę teraz wejść w ten świat, gdzie szukać takich projektów. Oczywiście są gdzieś tam jakieś jobboardy, tak jak w przypadku zwykłego IT, gdzie można szukać i sobie wyklikać po blockchainie, są dedykowane jobboardy dla ten, ale ja polecam troszkę inną drogę. Polecam dwie rzeczy, czyli zobaczenie sobie, jakie są fajne projekty, przeglądnięcie tych projektów, popatrzenie, czy one gdzieś nie mają właśnie jakichś u siebie na stronach gdzieś tam wyświetlonych prac, a jeszcze lepiej wejście w community, bo przeważnie Web3 projekty są budowane w mocnym community, czyli nie mamy tylko core teamu, który sobie buduje, tylko jeszcze są ludzie, którym się dany projekt podoba, którzy w niego wierzą, inwestują i tak dalej, mają swoje Discordy, Telegramy i tak dalej, więc warto sobie poprzeglądać. Oni tam często wrzucają właśnie, że na przykład szukają kogoś do pracy, albo nawet mają nie pełną etatową pracę, tylko jakieś takie bounty na zasadzie, kto rozwiąże to zadanie, to dostanie jakąś nagrodę, więc można się już zacząć gdzieś tak szkolić na takich bountiesach i to jest bardzo spoko droga, żeby właśnie sobie chodzić po tych community. Są właśnie te tak zwane DAO, czyli zdecentralizowane organizacje, które łączą ludzi w jakimś tam wspólnym celu i oni sobie wewnętrznie coś dewelopują, więc można do takich DAO dołączyć i się zgłosić. Jestem programistą, chcę z wami kodzić to, co robicie i zacząć gdzieś tam po godzinach nawet sobie dewelopować, budować kontakty, zdobywać doświadczenie.
publikować tą swoją drogę, czyli po prostu opisywać, czego się nauczyliśmy, jakie mamy spostrzeżenia. Na Twitterze jest bardzo dużo projektów web3, więc tam warto zaglądać. Może trochę LinkedIn. Jest taki odpowiednik medium do blogów, który się nazywa Mirror, mirror.xyz. To są takie miejsca, gdzie można publikować właśnie tą swoją drogę, tak powiedzmy, do świata Web3 i bardzo dużo z tego, co widzę programistów, którzy wchodzili w ten świat, właśnie przez taką regularną publikację swojej drogi właśnie zdobywał pracę, bo ktoś ich dostrzegał, że mają doświadczenie, że piszą mądre rzeczy i dostawali po prostu oferty, fajne pracy w fajnych startupach, więc to jest dużo community oparte. Ja bym tą drogą szedł też często, żeby po prostu patrzeć na to, gdzie są projekty, które nam się podobają i jakie jest to community od tej strony gdzieś tam tych projektów atakował. Oczywiście tutaj to, co należy nadmienić, to, że język angielski to jest totalny must have. W sensie praktycznie no nawet polskie firmy mają tutaj, które mają funderów z Polski, mają zagraniczne, międzynarodowe teamy, bo jest tych programistów tak mało, że po prostu się szuka ich gdzie bądź, więc wszędzie, gdzie pójdziemy, ten komunikatywny angielski w zespole będzie nam potrzebny. I wiem, że dla niektórych to jest po prostu bloker, nie? Więc jakby w ogóle od tego bym też zaczął, że jeżeli ktoś już chce w tą stronę iść, to niech sobie ten angielski zacznie doskonać. Nie uczy się języka programowania, nauczy się angielskiego. Myślę, że to w IT powinno być już standardem, nie tylko w Web3. No nie, to się widzi tak, że teraz ciężko jest programować bez znajomości angielskiego. Tym bardziej, że jednak faktycznie najwięcej tych startupów, tych firm, które się tym zajmują, no to są Stany Zjednoczone, tak? Będziemy mieli jeszcze trochę gdzieś tam na zachodzie Europy, Wielka Brytania, jest kilka w Norwegii, trochę się teraz rusza w Emiratach Arabskich, w Indiach, więc tam te kierunki też się gdzieś tam pojawiają, jeżeli chodzi o Web3 development, natomiast najwięcej projektów to są Stany, więc pewnie jeżeli będziemy gdzieś tam szukać, to jest duża szansa, że właśnie z takim core teamem ze Stanów będziemy pracować, więc ten język, ta dostępność czasem w godzinach popołudniowych, wieczornych może się okazać kluczowa. Może dostępność to jeszcze nie chcę aż tak mówić, że tak bardzo, bo te organizacje często też działają mocno asynchronicznie, więc tutaj nie jest to aż tak, nie jest to tak jak w klasycznej korporacji, że tam się zwołuje wszystkich wszyscy przyjdźcie na meeting, nieważne czy jesteście potrzebni, czy nie, masz być. Tam bardziej taka praca zadaniowa, natomiast ja jestem zdania, że warto jednak utrzymywać relacje w zespole, czyli takie gdzieś tam się z kimś złapać na Discordzie, pogadać, to zawsze fajnie buduje taką więź. Oczywiście są też polskie projekty, tak? I mamy kilka nawet projektów, które gdzieś tam w ostatnim czasie było o nich głośno, choćby na przykład Ramp z największą rundą, to była runda A, jeżeli chodzi o polskie startupy, projekt krypto, nie? W sensie, więc w Polsce też można taką fajną robotę, jeżeli chodzi o Web3 dostać. Właśnie chciałem zapytać, czy możesz nam polecić jakiś projekt tak z nazwy, który uważasz, że jest fajny, o którym warto sobie coś więcej poczytać i przejrzeć? Znaczy tak, jestem lokalnym patriotą, więc będę wspierał polskie firmy, tym bardziej, że znam tych ludzi, tak, bo gdzieś tam działając w tym świecie nie miałem okazji praktycznie każdy z tych projektów poznać, więc znam funderów, znam zespoły i wierzę, że robią dobrą robotę. Mamy HashUp, który chce właśnie zdecentralizowaną konkurencję dla Steama zrobić, czyli że kupujemy gry bezpośrednio od twórców i możemy je odsprzedawać. Bardzo fajna idea i bardzo fajne rozwiązanie. Mamy Smartverum, które robi w ogóle cały ekosystem dla dzieł sztuki w postaci NFT od jakichś tam wirtualnych galerii przez właśnie zakup dzieł sztuki w postaci NFT. Też bardzo ciekawe tam partnerstwa mają z bankami, z galeriami sztuki, więc jeżeli kogoś sztuka interesuje, to jest fajny kierunek. Mamy Redstone, to jest znowu taki technologiczny startup, który rozwiązuje stricte problem dla świata blockchain, czyli dostępu do danych, bo tam jest jeszcze jeden taki drobny case, który nie wszyscy wiedzą, że jak piszemy te smart kontrakty, to ile mamy dostęp do historii, do tego, co się działo w blockchainie, to nie możemy się łączyć z żadnym API, czyli nie zaciągniemy sobie danych, nie wiem, pogodowych, danych giełdowych i tak dalej. Nie możemy się komunikować z API. No i jest sposób, jak to rozwiązać i właśnie między innymi Redstone taką technologię dostarcza i to jest polski startup. Ostatnio też jakąś rundę finansowania ciekawą dostali. Mamy Ramp Network. Ramp Network pozwala, powiedzmy taki Stripe dla świata właśnie krypto, czyli pozwala gdzieś tam zaimplementować szybką bramkę płatności, gdzie możemy płacić w jednej walucie, odbierać w krypto i dokonywać od razu transakcji. To wszystko polskie firmy. Mamy cookie free, czyli analityka danych, taka behawioralna, czyli powiedzmy taki Google Analytics dla właśnie danych, które zostawiają użytkownicy w blockchainie, więc trochę tego tutaj jest.
Jest jeszcze kilka firm, ale to są te takie główne, które dzisiaj chciałem wymienić, jeżeli chodzi o lokalne. Jeżeli chodzi o zagraniczne projekty, to mamy na pewno to, co się mocno rozwija w ostatnim czasie, czyli dalej te technologie blockchainowe. Tak dużo osób pracuje nad Ethereum, szczególnie teraz będzie kilka dużych zmian. Obok mamy Polygon, który się mocno rozwija, czyli takie bardzo infrastrukturalne projekty, którym moim zdaniem warto się przyglądać. Dużo też się dzieje teraz, jeżeli chodzi o metaversy, czyli mamy zdecentralizowane metaversy, The Sandbox, Decentraland, tam bardzo fajne projekty, gdzie po prostu no jakby jest to ten krok, chcą być tym, co próbuje zrobić Mark Zuckerberg z Metą, czyli też jakiś tam metaverse, natomiast chcą to zrobić w sposób otwarty i dostępny dla użytkowników. Jest Arweavy, które jest zdecentralizowanym systemem do przetrzymywania plików, czyli to, co już wspominałem w rozmowie gdzieś tam, że pliki wgrywamy i one są zawsze dostępne. LivePeer to jest taki fajny projekt, gdzie mamy, można powiedzieć, protokół do transmisji wideo, czyli odpowiadający za streaming też w sposób zdecentralizowany, że każdy może udostępniać moc swojego komputera, żeby dokonywać takiego streamingu wideo. To są takie fajne projekty, które ja obserwuję, jak się rozwijają. Dziękuję Ci, Szymonie, że zgodziłeś się wystąpić w naszym podcaście, że podzieliłeś się tutaj taką ogromną wiedzą. Również dałeś nam tutaj wiele inspiracji. Mam nadzieję, że nasi widzowie i słuchacze również będą mieli okazję z tego skorzystać. Dziękuję również naszym widzom i słuchaczom, że byli tutaj z nami. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jak zawsze zachęcamy Was do polubienia filmiku, zostawienia subskrypcji, pozostawienia komentarzy, jeżeli macie jeszcze jakieś ciekawe pytania. Dziękuję i cześć. Dzięki za zaproszenie. Miło się rozmawiało. Cześć.